sé cuairim Cúirt Bhreithiúnais an Aontais Eorpaigh chintu. G'cuirtear trí an Aontais bhfeidhm agus a oramú an mbealach céine fud an Aontais. Ach ní dhéanann sí seo ina héanaar. De bhfuair rud a dtugtar éifeacht díreach, chur an Breithiúnais Náisiúnta trí an Aontais bhfeidhm chomá. Agus is féidir bra chlí an Aontais os cóir Cúirt Náisiúnta. Más gá, is féidir le Breithiúnais Náisiúnta ceistena a chur an Cúirt Bhreithiúnais, chun bríon na fhorála a léiriú, nó fiú a bailíocht a chintu. Agus dá bhrí sin, a chinne an bhfuil reachtaíocht agus cleachtas náisiúnta i gcó réir le dlí an Aontais. Is féidir le aon chuairt nó bhinseas an Aontais le ceistena seo a chur más gá. Ní mór de chuairteanna nach féidir a chóirc a dhéanamh i le a ginti na ceistena seo a chur mar a bhfuil an freagra soléir. Scrúdaíonn an Cúirt Bhreithiúnais na ceistena seo an sin, éistin sí le tuairimí na bórtathe lena muineann an cás náisiúnta, na máil stát míonló éisteachta áil, agus an Choimisiún Eorpaigh, agus tugann sí freagra den bhreitheamh náisiúnta. Ligeann sí seo den bhreitheamh náisiúnta cinenne críochnaach a dhéanamh. Ar an mbealach seo, n-oibríonn an Cúirt Bhreithiúnais agus na Cúirteanna Náisiúnta le chéile, chun a chintu go muineann gach saoránach cibé áit a bhfuil cónaí orthú san Aontais, tarbha ar an mbealach céine as na cearta a leiriútear le dlí an Aontais.